Үтүө күнүнэн күндү улууспут олохтоохторо! Биһиэхэ Роман Гаврильевич Васильев аатынан улуустаах кыраайы үөртэр музейга муус устар 14 уонна 25 күнүгэр диэри эбии үөрэхтээһин Кэрэли, Төхтүр учебно-производственнай кииннэр выпускниктарын талааннаах оҕолорун быыстапката турда. Ол курдук, Бүтэйдээхтэн Наталья Семенова, Бүтэйдээхтэн Валерия Неустроева, Хорообуттан Алексей Винокуров, Төҥүлүттэн Анатолий Борисов, Бэдьимэттэн Шокурук Касимов, Баатараттан Кэскил Романов, Аллараа Бэстээхтэн Алина Заровняева, Аллараа Бэстээхтэн Александра Сысолятина. Күндү улууспут олохтоохторо, эһиги бу быыстапканы аныгы технологиянан аллаан киирэн көрүөххүтүн сөп. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр, салайааччылар. Бу бириэмэҕэ саас муус устар ыйга сылын ахсын улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музейга Кэрэли эбии үөрэхтээһин киинэ айар куттаах, тарбахтарыгар талааннаах оҕолорбут, выпускниктарбыт уус-уран оҥоһуктарын быыстапкатын туруорабыт. Оҕолорбут куруһуок дьарыктарыгар иҥэриммит сатабылларын таһымын сыаналыыр, үөрэтэр тэрээһиннэрбит үгүстэр. Ол курдук, Үрдэл бырайыак иһинэн араас күрэхтэргэ кыттыылара, сыл түмүгүнэн бастыҥнары бэлиэтээһин, научнай-практическай ааҕыылар, маастар-кылаастар буолаллар. Бу быыстапкабыт выпускниктарбытыгар маастарствоны тарҕатыы биир түмүктүүр түһүмэҕинэн уонна биллэн туран идэни талыыга биир үктэлинэн буолуоҕа. Олунньу ыйга сайдыыбыт программатын үһүс түһүмэҕин соруктарын ситиһиигэ үлэ былаанын торумнуур сүбэ мунньах кэпсэтиибит түмүгэр «Дети мастера» уонна «Педагоги мастера» диэн кэрэ үөрэҕин нөҥүө педагог уонна оҕо сатабылларын үрдэтиигэ туһаайар анал бэлиэлэри сыл түмүгэр туттарыахпыт. Манна эбии үөрэхтээһин бары хайысхатыгар оҕо уонна педагог мастерствота авторствоҕа тахсыаҕа. Онон маастар оҕолорбут үлэлэрин көрүөххэйин диэн ыҥырабыт. Неустроева Валерия Бүтэйдээх оскуолатыгар тохсус кылааска үөрэнэр. Арт-керамика куруһуокка Алена Николаевна Шишигина салайыытынан дьарыктанар. Кыра кылаастан туойунан дьарыктанар буолан WorldSkills күрэскэ улуус кыайыылааҕа, республика кыттыылааҕа. Оһуор-мандар түһүлгэтэ уус-уран быыстапкаҕа хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Семенова Наталья Бүтэйдээх оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, Сиэл абылаҥа куруһуокка Александра Васильевна Уваровская салайыытынан икки сылын дистанционно дьарыктанна. Кылтан, сиэлтэн оҥоһуктары оҥоруу сатабылын баһылаабыт оҕобут. WorldSkills күрэс кыайыылааҕа, республикаҕа үһүс миэстэлээх, ону тэҥэ быйыл Оһуор-мандар түһүлгэтэ уус-уран быыстапка кыайыылааҕа буолбута. Заровняева Алина Аллараа Бэстээх оскуолатыгар 11 кылааска үөрэнэр, Ситимчээн куруһуокка Надежда Александровна Захарова салайыытынан дьарыктанар, кылтан, сиэлтэн өрүү, хатыы ньыматын баһылаан Bold Skills күрэскэ кыайан республикаҕа кыттан турар, билигин өссө кыбытыктаах тигии ньыматын ньыматынан үлэ түмүктээтэ. Сысолятина Александра эмиэ Аллараа Бэстээх 11 кылааһын үөрэнээччитэ, Ситимчээн куруһуокка дьарыктанар. Александра биир ураты ньыманы сүөһү ис уорганнарын тириитин таҥастааһыны үөрэтэн улахан үлэлэр таҕыстылар. Винокуров Алексей Хорообут оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Радуга куруһуокка Наталья Васильевна Босикова салайыытынан дьарыктанар. Алексей кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуур дьоҕурун сайыннарбыта, улаатан баран архитектура уонна дизайн хайысхатыгар үлэлэрэ олимпиадаҕа, араас күрэстэргэ сыаналаммыттара. Бу тэриллибит Мэҥэ Хаҥалас улууһун эбии үөрэхтээһинин тэрилтэлэрин, үөрэнээччилэрин Дети мастера диэн персональнай выставкатыгар биһиги тэрилтэбититтэн үөрэтэр, оҥорон таһаарар киин Баатартааҕы филиалыттан уус куруһугун үөрэнээччитэ Романов Кэскил үлэлэрэ турдулар. Салайааччыта Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Романов Лука Афанасьевич. Кэскил уус куруһуокка алтыс кылаастан дьарыктанар. Кини тимиринэн да, маһынан да айылҕа матырыйаалыттан уһанарга үөрэннэ, талааннаах үөрэнээччи. Куруһуокка дьарыктанан сатаабыт үөрүйэҕинэн араас таһымнаах художественно-прикладной хайысхалаах быыстапкаларга, конкурстарга үөрэнэрин тухары кыттан, ситиһиилэнэн кэллэ. Сылын аайы кыттар, ону таһынан билигин саҥа ыытыллан эрэр эдэр профессионаллар World Skills күрэххэ столярное дело диэн компетенцияҕа бу улуустан отборданан кэнники үс сылга өрүү куттар, сылын аайы кыттар, онно буоллаҕына оттон кини өрүү ситиһиилээхтик иккис, үһүс миэстэҕэ республикаҕа баран миэстэлэһэр. Бүгүҥҥү быыстапкаҕа кини оҥоһуктара, тимир оҥоһуктара Мельхиор, кыыс киэргэлэ, бастыҥа уонна илин кэбиһэр турда. Ону таһынан өссө эмиэ атын туохтаах кыыс киэргэлэ Мекалие, ытарҕалар турдулар. Уонна сувенирнай герой сүүс сылыгар анаан оҥорбут сувенирнай кыннаах быһаҕа турда. Уонна год героя диэн эмиэ органайзер турда, кытыйалар, хамыйахтар уонна ажурные тарелки турдулар. Оннуттан бу сылын аайыттан оҥорон-оҥорон бастыҥ үлэлэрэ диэн сүрдээх үлэлээх үлэлэр уһуннук оҥоһуллар. Онон баллаҕаныттан Кини ситиһиитэ биһиэхэ элбэх тугу аҕалбыта тэрилтэбитигэр сылын аайыттан үлэбит таһыма көстөрүгэр элбэх ситиһиини бу творческай оҕолор творческай үлэлэригэр кини аата наар баар буолааччы. Онон оттон быйыл кини биһиги куруһуокпутун бүтэрэн бүтэрэр выпускникпыт буолар. Онон оттон биһиэхэ өрүү историябытыгар бастыҥ үөрэнээччилэргэ үөрэммитин тухары өрүү ситиһиилээхтик кыттыбыт, үчүгэйдик үөрэммит үөрэнээччилэрбит ахсааннарыгар өрүү сылдьыаҕа. Кэскил Романов. Үтүө күнүнэн күндү выставка кыттыылаахтара! Эһигини эбии үөрэхтээһин кииннэрин выпускниктарын персональнай выставкалара аһыллыбытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарыбыт выпускниктарбытыгар инникитин өссө үрдүк ситиһиилэри, куруһуокка ылбыт билиигит-көрүүгүт олоххутугар күүс-көмө буолуо диэн эрэнэбит. Ону таһынан махталбытын тириэрдэбит Майатааҕы краеведческай музей коллективыгар маннык хабааннаах тэрээһиннэри ыытаргытыгар. Борисов Толя Төҥүлү орто оскуолатын уон биирис кылааһын үөрэнээччитэ. Резьба по дереву куруһуокка бэһис кылаастан утумнаахтык дьарыктанар. Салайааччы Елисей Андреевич Баишев, норуот маастара. Толя сүрүннээн сахалыы иһиттэри, быһах уктарын, остуол сирэйин оҥорорун, оһуордуурун сөбүлүүр. Сэттис кылаастан тимиргэ «Кузнечное дело» куруһуокка дьарыктанан саҕалаабыта. Салайааччы Устин Николаевич Борисов улууска биллэр тимир ууһа. Быһах, анньыы оҥорорго бастакы үөрүйэхтэри ылла. Сыл ахсын Толя уһанар дьоҕура үрдүүр. Ону араас таһымнаах күрэхтэргэ, быыстапкаларга кыттыбыт дипломнара, грамоталара туоһулууллар. Өбүгэбит үгэһин икки көрүҥүн тэҥҥэ тутан сыаналыы, ытыктыы, сүгүрүйэ улаатта диирбит саарбаҕа суох. Касимов Шахрук Бэдьимэ орто оскуолатын уон биирис кылааһын үөрэнээччитэ, радиоэлектроника кружокка ахсыс кылаастан дьарыктанар. Салайааччы Игорь Афанасьевич Плотников. Шахрук дьарыкка ордук проектыырын, печатнай платаларга паайкалыырын, электроннай устройстволары хомуйары, схемалары үөрэтэри сөбүлүүр. Электроннай платалары автотрассировщик диэн программа көмөтүнэн оҥорон таһаараллар. Араас таһымнаах көрүүлэргэ, ааҕыыларга ситиһиилээхтик кыттар.